L'art de peindre de Claude-Henri Vatelet, quatrième chant, l'invention poétique. Loin de toi, Dieu des arts, ces mortels dont l'argile n'offrit au feu divin qu'une masse stérile, de leur âme insensible à des puissants accords qu'un sommeil léthargique énerve les ressorts, qu'ils ignorent les biens que tu daignes répandre sur des êtres choisis, seuls dignes d'y prétendre. Ton ordre distingué d'artistes généreux rend les vœux satisfaits et les efforts heureux. Fais respirer la toile, ajoute à la peinture ce mouvement, ce feu, l'âme de la nature. Répands-le dans mes vers, qu'il brille dans mes chants, pour ton honneur rends les expressifs et touchants. Et toi qui t'as servi mon indocile verve, toi, fils impérieux de la sage Minerve, ordre que je suivis ne contraint plus ma voix, je chante le génie, il se soumet les lois. Tous les arts, lorsqu'il veut enfanter des miracles, ne sont que des moyens, il se rit des obstacles. De l'esprit qu'il enflamme, il étend les progrès, et la tardive règle adopte ses succès. Mais à ce nom puissant, quel pouvoir sympathique rend à l'invention son essor poétique. Déesse impatiente, elle a brisé ses fers, elle parcourt, anime, embellit l'univers. Elle reprend ses droits, son sceptre, sa couronne, des favoris des arts, la troupe l'environne. Je les vois de leurs dons enrichir ces autels, ils viennent recevoir des lauriers immortels. Chaque ordre de talent a droit à cet hommage, chaque genre est admis à ce brillant partage. L'un dans le vaste champ qu'apprête à ses travaux un moiton d'huile formé par le fable et le hachot. Au superbe plafond, la rapide fresque imprime en se hâtant le charme pittoresque. Ou par un nouvel art l'huile fondant ses traits, il change en un ciel pur la voûte des palais. Celui-ci préparant un spectacle magique, des trompes actives adopte la pratique. À ses couleurs l'eau prête une fluidité qui des plus vifs travaux sert la rapidité. Par l'après qu'il y mêle, il fixe leur durée. L'or se joint à l'azur, la scène est décorée. Et des feux avec art éclairant les objets, par un éclat trompeur les font voir plus parfaits. De ce genre imposant dont l'objet est si vaste, cet autre dédaignant la grandeur et le faste. Dans un champ plus borné par un apprêt plus fin, anime sous ses doigts l'ivoire et le vélin. D'un pinceau délicat l'artifice agréable prête à l'amant heureux un secours favorable. Et l'artiste aux amours, sacrifiant ses soins, de son succès caché n'a qu'eux seuls pour témoin. Là, c'est un moyen prompt dont le facile usage des traits de la beauté rend la fidèle image. Les crayons mis en poudre imitent ces couleurs qui dans un teint parfait offrent l'éclat des fleurs. Sans pinceau, le doigt seul place et fond chaque teinte, le duvet du papier en conserve les empreintes. Un cristal la défend ainsi de la beauté, le pastel à l'éclat et la fragilité. Bravons ici le temps, au verre incorporé, la couleur doit au feu son lustre et sa durée. Et d'un portrait fini, le délicat travail, pour ne jamais changer, se transforme en émail. Tandis que par un soin également durable, des cristaux colorés la teinte inaltérable. Sur un solide enduit assure à nos neveux
des chefs-d'œuvre de l'art les charmes précieux. Ainsi, par 100 moyens dont l'industrie abonde, l'invention jouit des arts qu'elle féconde. Le culte qu'on lui rend par sa diversité augmente sa puissance et peint sa liberté. La volonté décide, elle rit et l'offrande, elle reçoit et l'or et la simple guirlande. Et pour former ses dons, suivant ses goûts divers, chaque artiste à son gré choisit dans l'univers. Celui-ci s'élevant dans la voûte azurée de dieux qui ne sont plus, repeuple l'empyrée. Par son pouvoir, l'Olympe, assemblé sous nos yeux, voit encore la vertu prétendre au rang des dieux. Et d'Hercule l'immortel l'image qu'il compose, du peintre et du héros devient l'apothéose. Un autre immortalise en des traits ressemblants le mérite, l'honneur, les succès, les talents. Il rappelle à la vie une ombre regrettée, il en rend à des fils l'image respectée. Et ce portrait vivant d'un père absent ou mort, augmentant leurs regrets, semble adoucir leur sort. D'un agréable site on trace ici les charmes, là s'offrent des combats, des chevaux et des armes. Plus loin des monuments, des temples, des palais, où ces êtres divers qui peuplent les forêts. Sur les prés émaillés, sur les vertes fougères, bondissent les troupeaux et dansent les bergères. Ici l'on peint les fleurs, un autre sur les eaux, rival du dieu des mers, calme ou grossit les flots. À ses soins variés, la déesse préside, tout s'anime à sa voix et sur ceux qu'elle guide. Répandant son esprit et ses dons précieux, elle en dévoile ainsi l'origine à leurs yeux. Il est un mouvement que rien ne peut suspendre, facile à démêler, difficile à comprendre. Il vit dans chaque objet, c'est par lui qu'à leur fin, les êtres entraînés remplissent leur destin. Par son secours, les corps de diverses natures reçoivent en croissant leur forme, leur structure. Et par l'effet suivi de ces combinaisons, leur vie a des progrès, des âges, des saisons. C'est de son action en tout lieu répandue, le moment bien choisi, l'expression rendue, qui d'un froid mécanisme indigne du nom d'art distingue les travaux où l'âme a quelque part. C'est de ce mouvement la vive et juste image qui de l'âme séduite ose exiger l'hommage, tandis que l'œil content aux formes arrêtées approuve des contours l'exacte vérité. Voyez au sein des airs les mobiles nuages, jouer des vents, tracer la route des orages, l'air agité si peint, votre esprit et vos yeux sont instruits à la fois du désordre des cieux. Ne mesurez-vous pas, dans sa rapide course, ce torrent qu'un instant éloigne de sa source? Ces débris, ce ravage étalé sur ses bords, calcule sa vitesse et nombre ses efforts. Déjà vous démêlez à travers son écorce de ce gène touffu la jeunesse et la force. Déjà ces fiers taureaux, sous son ombre arrêtés, vous peignent la fureur dans leurs yeux irrités. Qu'un mouvement plus vif anime la nature, une source nouvelle enrichit la peinture. Dans les êtres vivants, la crainte ou le désir donnent un corps à la peine et des traits au plaisir. L'instinct les fait agir, aimer, désirer, craindre. On voit dans tout leur corps l'intention se peindre.
leurs regards s'enflammer, leurs traits s'épanouir, on les voit s'embellir du bonheur de jouir. Mais quel objet plus beau, quel but plus noble encore, quel spectacle imposant pour votre art vient d'éclore. L'être le plus parfait, l'homme enfin s'offre à vous, centre des mouvements, il les réunit tout. Riche de tous les dons, il naît, croît et végète, l'instinct soumet ses sens par sa force secrète, et d'un feu tout divin, il sent à chaque instant l'inexplicable effet, l'immortel mouvement. Des principes divers qui forment son essence, développant l'accord, les effets, la puissance. De l'aurore à la nuit, dans vos rapides jours, de la nature humaine interrogez le cours. Du corps et de l'esprit, invisible assemblage, distinguez les aspects, suivez-les d'âge en âge. Voyez, soumis aux lois de chaque patient, du muscle obéissant naître l'expression. Et celle-ci, changeante, à son tour asservie à sortir sa nuance aux saisons de la vie, se conformer à l'âge, obéir à l'état, subir le sort des mœurs et l'effet du climat. Par quel ressort secret la délicate enfance, dans tous ses mouvements peint-elle l'innocence? Ses gestes, son sourire, son ingénuité, tout intérêt son elle, ah, c'est l'humanité. Qui, triomphant des cœurs sous cette douce image, reçoit sans l'exiger un légitime hommage. Qu'Hector, fier, intrépide et volant au combat, aux portes d'Ilion précipite ses pas, d'un casque menaçant qui ombrage sa tête, que devant lui nous tout tremble, Astagnax l'arrête. À ses héros armés, s'il tend ses faibles mains, Hector n'est plus qu'un père, il suspend les desseins. Il embrasse son fils, il fait cesser les larmes qui lui causent la crainte du casque et des armes. Il le presse en ses bras et comme un vif éclair perce pour un instant l'obscurité de l'air. Tel Andromaque ému à ses terreurs en proie, échappe au désespoir et se prête à la joie. Cependant, comme on voit de la reine des fleurs, chaque instant d'un beau jour nuancer les couleurs. Ainsi dès son printemps changeant de caractère, de moment en moment l'enfance plus légère. Des sens développés éprouvent les progrès, de la peine au plaisir, du désir au regret. Elle passe et limite, intrépide et craintive, ce qui frappe ses yeux et son âme attentive. Des ris et des amours, c'est l'agréable et sain qui, tandis que Vénus retient Mars dans son sein, se cache sous l'armure et dans son badinage retrace des combats une folâtre image. Chaque saison diffère et chaque âge a ses traits, le printemps a ses fleurs, l'enfance a ses attraits. L'été, ses feux brûlants et l'ardente jeunesse, ses passions, ses goûts, sa chaleur, son ivresse. Bouillante, impétueuse à peine ses ressorts, secondent à son gré ses rapides transports. Esclaves des désirs, en proie à leurs caprices, c'est le temps de l'excès, des vertus et des vices. C'est l'âge des talents et des nobles travaux, le moment des succès, la saison des héros. Voyez de quelle ardeur, franchissant la barrière, le vainqueur de Porus commence sa carrière.
Au milieu de sa course, il se voit arrêté. 6 lustres en suffit, l'univers est dompté. Achille est au trépas, condamné par la gloire, il sait sa destinée et vole à la victoire. Ulysse, plus prudent, des traits de la raison, caractérise et peint la 3e saison. Et de Nestor, enfin, l'imposante sagesse enchaîne le respect au char de la vieillesse. C'est ainsi qu'asservie au progrès de vos jours, l'âme paye un tribut imposé sur leur cours. Par un secret lien, par un rapport interne, tantôt elle obéit, tantôt elle gouverne. Ce que les sens émus prêtent d'eau patient, l'âme le rend au sens par les expressions. La joie et le chagrin, le plaisir et la peine font mouvoir chaque nerf, coulent dans chaque veine. Les désirs et l'amour, la haine et ses fureurs ont leurs traits, leurs regards, leurs gestes, leurs couleurs. Telles s'offrent à vos yeux, sous des formes sublimes, de l'héroïsme humain des célèbres victimes, modèles consacrés, source d'inventions, de mouvements hardis et de nobles actions, où chaque passion et chaque caractère s'alimentent aux accords de la lyre d'Homère. Empreinte d'un héros est la forme et le nom, la fureur est Ajax, l'orgueil Agamemnon, l'audace Diomède, Ulysse, la souplesse, Cassandre, la prudence, et Mentor, la sagesse. Ô vous, muses fidèles, à qui le dieu du temps a soumis le destin de ces noms éclatants, aux favoris des arts, déesses de l'histoire, aplanissez l'accès du temple de mémoire. Offrez à leurs désirs ces fastes éternels, des travaux, des vertus, des erreurs des mortels. Retracez à leurs yeux, dans les différents âges, des peuples différents, les mœurs et les usages, les lois, les jeux, les arts, les honneurs glorieux, qu'ont reçus les talents, les vertus et les dieux. Vous, fable ingénieuse, aimable enchanteresse, que produisit l'Égypte et qu'adopta la Grèce, renaissez à ma voix, peuplez les éléments, à des êtres moraux prêtez des mouvements. Inconcevable effet, énergique éloquence, où l'esprit à l'esprit parle dans le silence. Ce qu'on vit exister et que le temps jaloux crut détruire à jamais se reproduit pour vous. Ce qui n'exista point, ces poétiques songes, ces êtres incréés, ces aimables mensonges, emblèmes des plaisirs, prestiges séduisants, réalisés, produits, viennent charmer les sens. Aux yeux des Phidias, que le dieu du tonnerre, en fronçant le sourcil, fasse trembler la terre, que la mer en fureur, à l'aspect d'un trident, reste dans le silence et soit sans mouvement. Dans ce calme profond, Vénus, sortez des ondes, grâce qui la suivait, embellissez les mondes. Régnez sur la nature en 1000 aspects divers, multipliez vos traits pour orner l'univers. Et vous, de nos secrets sublimes interprètes, artistes éloquents, coloristes, poètes, Homère, le Corrège, Alban, Anacréon, Virgile, Raphaël, Michel-Ange, Milton, apprenez aux mortels empressés sur vos traces le pouvoir du génie et le charme des grâces. Ainsi l'invention, prodiguant ses trésors,
des favoris des arts excite les efforts. Ainsi le dieu des vers, soutenant mon génie, daigne accorder ma lyre à la voix d'Uranie. Vous qui suivez ces lois, ô vous qui de méchants, par un aveu flatteur sous-teinte les accents, recevez en l'hommage, il est temps de suspendre des accords que bientôt on me verra reprendre, pour élever aux cieux, sur des modes nouveaux, vos succès mérités et vos heureux travaux. Et vous, qui d'un repos et tranquille et durable voulez goûter en paix le bonheur désirable, rendez à la raison ces droits trop combattus, cultivez les beaux-arts, pratiquez les vertus. Fin du 4e chant.